Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uggwá súɗo masum bacca, gura maiyafua. Maa baf arzu gorí hanfúl diyé deri. Tui te aiyóre han haçiyóre hanfúl loi giyói. Zelot giyé. Toh ei masum baccar ahazari honó cók cúba sára Allar dorbarot kobul ói giyói. Ki masum beguná. Honó cók cúba sára fua ibár ahazari Allar dorbarot eén bábe kobul ói giyói de, ze han haçiyóre hanfúl loi giyói, zebá zara, únor háinno óibo, ún ze honó zagat, ze honó muhúrte. Ki masum ólor ahazari maf nái, fuáñre fuáñre kobul, fuáñre fuáñre kobul, ki beguná. Zara endilla hanfúl loi giyói, únor deiba de át théng, han, át, ongo, córilor bibinno fat, fatin ar ekzone haçi ferai di diba. Hotá no buzó? Illa arek gozob ar átot zai foribo e gozob ún. Ek, arekkán. Súɗo bacca ólore onora hanfúl don, ador gorí cúnar hanfúl. Ín hone hoiyé de onorare? Tuáñr fua uwar hannín tuñí haçailá. Zar masum bacca, tuñí fua uwar uore zulum ká goillá? E súɗo bacca ún na mati zane, na hotá hoi zane. Na fua ibáre tui sámuli faribá. Gura fuain, tuttujja fuain, ki ká loribo, duñribo. Ar cúna sándi hodin manúic obabot, ínor uore manúicor ekkán lalos táke. Tóile tuáñr fua uwar hannín tuñí haçailá, maye edde bafe haçaiyó. Kiyá? Ziyóre cúndor ladde. Tuáñttú cúna sándi asé de maincóre dahá foredde. Muháiyam kemfot lokkó lokkó manúic, házar házar manúic zamzot, ek ekzon ek ek dhoilla moksod loi asé. Din dórmottún prai manúic gafel. Suri, sudda hait bari giyé. Emot obostát tuñí tuáñr gura fua uwar hanor moiddé hanfúl diyó mani tuáñr fua uware tuñí, tuáñr súɗo masum bacca uwar hannín tuñí haçailá. Dilá ká? Ar diyó de yían tuñí ek nomborot búl goijjó, tuáñró ducí. Han haitté de íte ducí, íte to ducí asé. Tuáñra maa bafó ducí. Kiyá súɗo masum bacca, tuáñr dec nái, woton nái, gór nái, bari nái. Logor lobari zati miccári endilla mikká ma hálot ói giyói tuáñrar. Muháiyam kemfor córnarti rifuzi hísafe zindigi guzaródde bafol murubbi ól hozorot ól. Cúna sándi asé bála hotá, inore gufone luwai tuwai rakíba, yá tuáñrar haze hame bebohár goríba. Súɗo masum bacca ólolla ekkán bóbiccotolla zura hanfúl loiyó, yá uggwá nakfúl loiyó, ekkán siyór loiyó, ín tin ór gorí rakíba. Ín át bazaror moiddé házar házar maincór bútore ena hanot diyé, ére tuáñttú zerufá asé de baháduri deháiyo de niki? Há? Te fuar hannín haçiyóre hanfúl loi giyói. Te lappán ki óiye? Maa bafó ducí yían di. Han haitté de íte ek nombor ducí, maa bafó de ek nomborot asé ducót. Kiyá? Masum baccare házar házar manúic zeçé jihalotot, eçé tuñí gura fuar hanor moiddé hanfúl diyóre neeleka dila, tóile fua ibálla súɗo masum bacca ibálla maa bafottún adawoti ducmoni asíl. Zodi hoódde no, bicí muhábbot óiye de, yían muhábbot ói no fare, yían ducmoni óiye. Súɗo fua ín sámuli zanibo? Fua íbar uore arekzonor bodnozor no foribó, yá fua uore hannín zindigilla marar. Aró maiyafua. Há, to ze goijjé, te ódode hámaka honó ekkán di azab gozobot zaiyóre foribó, ódode honó jahelor átot fori ítar hanat beggín zaibói. Ki masum bacca íbar aházari fuáñre fuáñre Allar dorbarot kobul óiye. Yá honó maa baf zodi fua íballa hañdódde óite gile, tuáñr hañdani yían fet furaini de muhábbotor hañdani no óibo, fuare tuñí zulum goijjó kiyá, súɗo masum baccar hanor moiddé hanor fúl ká dila. To Allah pak buzibar toufik douk, ainda zinis inottú onora hetiyat goriba.